Khu a gate vei channa, jangna dop hi Peace Ground muna kimang ahin, in jong video a tuna jao tan Martyrs family, kimkhat dinga, acha, aji, ahilou le anao, thi ho tamtah aumin, hiche chu abona kimutopi theilou jeh chun program kichai hin, tuhin aum khamkham, i u te ho toh, aban teng le hepa ho hin kipa thu asei nom uvin na. Houlimna khat nei u te, pa hin sei o. Kin tuchung jangna dopna a kipa thu a kasei doh nom chu ahile, tu le tu chan gei hin, hiche kachapa hi, chapa ni bouseh kanei ahi. Chapa ni lah a chu, hiche Jangkhosat hi a upa joh ahin, ama hi kapan, ama apu chun, kho nasat kagot lai le, kho nasat jou lou tah jeh a chu, kachapa beh hin kho hin sat doh hen, hin sem doh hen atia. Hijeh chun amin hi Jangkhosat tia nasah ahi. Hepa koi kho ham, kum ijat hitam ti ho hin sei o. Kakho min ho chu ahile, Pallen Molnom ahin, hiche a chun ama hi, akum hi, kum 33 alhin chetna hita. Gollang kul that ahita. Hia chu, jinei non kati le, jinei na ding phat abat nalai je atin. Ei ngahsah san tun, aman ei dalha tan. Hichun, apun, khosat ding, khosem dinga, Jangkhosat tia ana sem, ana sei pa chu, hiche sanga chu, hoijo le, phajo le, minthang jo ahi, ama hin, tua hi, gam le nam a dinga na, gam le nam a dinga chu, ama hi, inampiu, masat, khosat, inampiu a dinga, ima hong, asat a, apan a, Pathen in hitabanga pan ahin lahsah jal in, ama jal in Pathen kathangvah e. Hichun kanam mite ho, lunglhadai pou tiuvin, tua, acha, anao, aji thi ho jousen jong na. Eiho, inampiu, masat a pang ahi, icha inao, athi ho, ijal ho jouse chu tia, ikipapi dingu, ilungmonpi dingu ahi. Ilhaset uva, ilunghem uva, ikap uva ahile, igalmite hovin, amu teng uva ahile, kipah diu na. Hichun, ikipa dingu, Pathen ithangvah diu ahi. Chutile, igalmite ho chun, o, ati ding. Kasam jong hi kakihoisau hi, ken jong, bolthei dang kanei lou. Nampi a dinga tuni chan geiya hi, taona nisima phel louva kapan na. Hiche toh kilhona chu, sam hoi ding, gam mu ten geiya sam hi ten lou ding, ti hi, kakitepna, kachepi ahi. Nam kangailutna chu, bolthei dang kanei lou jeh chu, kachapan jong, eidalhah alung atoi tah jeh chu, alung aphalhai tah jeh chu, ken jong, kasam kahoisau ding, gam tum imu tokah uva, SA imu tokah uva hi, kasam hi chep lou dinga kakitep ahin, hiche hi ahile, Doctor Pu Hegin in group asemin, aman gam le nam ngailutna a, koitobang apang nom ajao nom a, aum ahile, Mordecai group tia na, Mordecai group tia sam che lou ding, ten lou ding, sam hoisau ding ti chu group asem lah chu kei jong pan kalah ahi na ti chu kasei nom in tin kakipah in. Hitabanga inam hoijat uva dinga, tunia nute ho panlahna a, lamkai ho panlahna hitabanga, hiche memento ahin, chule council ahin, chule sum ahin, eipeh thei jal uva kipa thu kasei chu, hiche kah chu hin tin, Pathen in bonchauvin phatthei boh uvin tin, damsel taute, kakipah e. Sopi ahile na, hiche hi Kuki Inpi in Assembly approve abol a, hiche jangna dop hi, Kuki Women Organization for Human Rights makaina noiya, muntina, tuni jong kisei tan Assam kahepoi, Delhi, Bangalore kahepoi, Manipur kiti tante, iti nalai jiu chun na. Ale hiche sum hin dongkhom nuten, lhaseh a 100 khat ahin don uva, hiche tabang mitlhi thina kiti tante, dangka lakh 1 chu, tulai a dinga imacha ahipoi na. Hijongle khankho neitah a, eiho Kuki chate hi khankho a kivaipoh te ihiuvin na. Hiche tabang insung mite, amolimsa ho, lhithihna dinga ahin bol u hi, Kuki Inpi ho hihen lang, ahilouleh Kuki Women Organization for Human Rights hihen lang, organization jat chom chom ho chunga hi kipa thu nasei nom am? Ni, kipah e. Ajeh chu hitabanga pan hinla a hin boipi, KWO and HR ho, nute lamkai ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei uvin. Tin le, gam le nam a dinga hinkho phal a, thisan hin phal ho, thina toh, insung mi ho pohgih, pohhuna dinga hiche jangna dop ma pan hinla, Kuki nam mite ho jouse chung cheh uva kipa thu kahin sei e. Ahile, tuni jong anopmo mama jingin mi jouse hi, la nasah u hihen lang ipi hijongle, ipi ti kisei ding ham, emotional kiti tante, lungthim tongkhang ana ikimanchah u ahin na. Ahile hiche aumlou hi nang dinga na ipi ham na, ipi ti thi ham ama hi? Hoilai muna thi ham na? Ama hi, hiche chu tuni sei ding kiti le na. Phat chu um le themkhat kasei nom ahi. Sei tang kho lou pi. Ajeh chu, kei hin, midang in apon apoi kati ahipon na, kaha pona dehsatna chu. Kei hi kaji umlou ahitan na. Meithai hinkho kahin man nunga chanu ni le chapa ni kanei hin, hiche hi Jangkholen hi kachapa tah joh ahin. Apa thakhel dinga kakineppi tah a, kasem khat ahi jeh ahi. Hitobang ahin to hi kapohnat mong mong ahin na. Hin joulou, hinglel ding khop gel a jong kana kigel ahin. Ahivangin Pathen jal in, iti sei ding ham, mite ngailut jal in tuchan in damin kaumin, eijongle hitobang achungchang thu ho hung lhun phat hin kapu jou ji pon na. Chuchu hi e, kachapa atah pen ahi e. Nopmo mama jingin. Sopi, nangin jong aumlou hi nang dinga na ipi ham? Ahilou le koi koi chunga kipa thu nasei nom am, nin seipeh vo. Aumlou hi kachapa hin, cha hi numei khat le pasal ni kanei hin, ama hi insunga mi upa pen ahin, ama hi chapang cha ahivangin, mi upa dinmun, lunggel thei tah, hinkho khankho nei tah, ate akhang ahahsa genthei ho jong ana lungset ana khotu in, ama hi insunga mi upa ahin, tin le, chan chu themkhat kaga sei in tin, jangna dop bolna chunga nute in, aum talou ho, insung ho, mitlhi lonna le, hahsatna gentheina thupi ho, khotona eibol, jangkhaina ho hi, nute ho chunga kipa thu kahin sei ahi. Kipa um e ti di jong la, kalel hi so ni hin. Hijongle asoh chu, asoh hitan Pathen in soh hen tia, agonsa jong hin tin eiho mihem hin ahin kilhem jeng utin na. Hijongle ijat in nam mi tamtah in ingailu nalai uvin, ikah jongle ilunghempi nalai uvin, ikigeldoh jing nauve ti hi ahin. Vangphat pia Pathen lungset a separate administration in mu teng uleh, amaho jong hi amang talou ding, history a um ding, atonsot a um den ding ahitai na. Ipi hile, nangho jong Pathen in phatthei naboh uvin tin, mabana jong ikitepna nom pen u chu, kei hi tuhin camera ka soh thei pon. Bangalore hihen lang tunin jong, Kuki Women Organization for Human Rights hon seitan Bangalore, Delhi, Pune hihen lang, et cetera na. Mun dang dang hihen lang, Assam, Nagaland hihen lang, chi eiho Kukiland sunga kasei dingin Kanggui, Pallel katheipoi, Moreh katheipoi, Churachandpur katheipoi, hoilai muna um jousen, sum, lhaseh a 100 khat don hi imacha ahipon na, sikha, nikhat nehna kham jong ahipon. Hijongle eihon hiche sum themkhat ikhat nau hi khat mitlhi thehna apan hi, Pathen natohna lah dinga alet pen ahi jeh chun muntina um nute pate ho jouse adeh in nute ho hiche jangna dop hi, aget vei channa ahin, tua hi mi avat jong um nalai in, phase thum tobang hi kivat nalai ding ahi jeh chun, pan ilahna chung chun cheh uva, mabana jong thase lou helin pan ana la jom jing utin, isopi ho mitlhi theh hulna dingin eihon jong pan lau tin taona tokhon ana kikop jing utin. Kipa umin he u hichan hin chai utin, akit kit jongle kimuto kit utin, kei jong galjam mama kahi, nei kibang chet uve. Kei jong phai a ho kiveng a pat na mama kahi na. Ipi le kichibai ute, kikhen na diuvin, damsel uvin. Damsel ute ong. Pauneo director pun, ning kimupi jal uvin. Nang jal in Pathen kathangvah uvin na. Amen. Damsot in lang, hingsot in lang, khangtou in lang, nathilbolna natoh jouse hi Pathen in phatthei naboh hen. Kakipah e, hepa YouTube ma ana ve tau te ong. Amen. Tuni lha mama la kan upload ding ta chu.